Hai jotono no lam sogo ani YouTube channel no ke tabo fungjorani tamno khai no phunuknai tabo ke bazaro jong tok bahana laina nai tongo tok bahana be tabo kai maja na tongo maja na bujoi moke sui dukan morong nai sogo sui tao kasong auto kai tongo auto no batha rijak ma borok no thani phai tongo kam nangoi sopaika iro tongo tok bahan singra tei daga duma tei bairani tubujak tabo hingke srapsa achukgoi nunglainai nungmani video khai manglak tabo hingke phungaika hingke ba goyam khakna bagui bag nawi goyam saka kasai tongo goyam kubun kwbangma tok rok chao tei manda rok chai haino khiklai rokbai o konari goyam bwtaile kwbangma thai paijak ang haino khago bag o khaiui tongkha tabo hingke ang nok goyam khagoi nokhnani nai tongo bag no waisa khiklai roka pailia nari goyam bag o busuk rok bangnai ri tabo khe goyam chai tongo bo goyam chate goyam kumun hwnwi bo haino gabul sini chai tongo hwnkhe ba goyam chate atta kaisa yong warjak rikha kunaisingte yong ito nugulak tamo hingke ang orai blai chana muchung orai blai nai tongo kholna bagui bubar bo barjak naithok khaiui e orai no muya bai butui sanai hingke tabo ero e jaga tao maisa furu haino pata kaini suk chainai hari blai kului wngwi tongbaijak bubar se naithok bini norok charsa saria no comment khai orai blai kuthung kumun bo chai mano kuthung bo chai mano ang hingke kuthung bo chai mano kuthung bo chau ta mo hingke kisa tiya khe khum garden khaimani bubar bar khe je naithok bo bubar baria kho
Orai belai tao mai be kesai nei nai no phone no boi nai di iro tongo tok ban be daga duma ingete mangso mos deng miani pa bai motom thos thok thok masi kulsara tabung ke mai chabe haino kok salai tonglai nok saro asuk laioi tabung ke chung